Pamiarsa, Jero Gede Putu Gede Wirata ngamargiang upacara dwijati utawi padiksan pinaka sulinggih. Upacara dwijati puniki kamargiang ring Griya Agung Dalem Kepakisan, Banjar Baler, Pasar, Desa Pergung, Kecamatan Mendoyo, Kabupaten Jembrana, nemoning rahina Anggara Wage Wuku Sinta. Manggala prawartaka karya padiksan Jero Gede Putu Gede Wirata, I Gede Sutomo Wijaya nlatarang, edan upacara sampun ngawit kamargiang daweg rahina Buduk Manis Dukut tanggal 27 November 2019, kadulurin antuk upakara pangawit ngrancang wewangunan miwah diksan paradiksa. Tiosan punika ring rahina Anggara Wage Sinta, tanggal 10 Desember 2019, kamargiang upacara pasucian ring segara, mapinton ka Pura Kahyangan Tiga Desa Adat Pergung, miwah puncak karya padiksan kamargiang nemoning rahina Buda Kliwon tanggal 11 Desember 2019, sane sapisanan rahinan Pagawersi. Pinaka sulinggih nabe inggih punika Ida Pranda Gede Oka Darma Manuaba saking Griya Anom Batu Agung Negara. Gede Sutomo Wijaya ngwewehin ring sajeroning pangaptin Jero Gede Putu Gede Wirata antuk nglaksanayang upacara madwijati inggih punika sangkaning antuk ngamargiang swadarma majeng krama Hindu sane wenten ring Bali saha sane jenek ring Australia. Jero Gede Putu Gede Wirata salami puniki meneng ring Australia, raris mutusang antuk nglaksanayang upacara madwijati sane taler kasokong olih samian krama lintas agama saking makudang negara bagian ring Australia. Sasampun ngamargiang madwijati, Jero Gede Putu Gede Wirata raris ngamolihang gelar Ida Sri Begawan Kresna Ardana Kepakisan Pertisentana Sri Nararya Kresna Kepakisan. Mengenai indik Jero Gede niki malinggih, latar belakangnya santukan ipun ring Australia ngemban umat juga ngenten. Nika mawinan saking Australia nika mendukung ring niki, ring dadia mendukung, ring pusat mendukung ipun ngenten. Pangresmian Jero Gede Putu Gede Wirata pinaka sulinggih antuk ulaka Ida Sri Begawan Kresna Ardana Kepakisan Pertisentana Sri Nararya Kresna Kepakisan, saha taler pangresmian Griya Agung Dalem Kepakisan, karesmiang olih Wakil Bupati Jembrana, Made Kembang Hartawan. Tiosan punika, Ketua PHDI Jembrana I Komang Arsana mapangarsa majeng Ida Sri Begawan Kresna Ardana Kepakisan Pertisentana Sri Nararya Kresna Kepakisan mangda sida ngamargiang swadarma Ida sakadi sane patut. Kan napi wasane sesana sulinggih punika memberikan kecerdasan kepada umat, nggih. Kecerdasan pada umat untuk melaksanakan ajaran agamanya dengan baik, dengan benar, dan betul-betul perhatikan situasi dan kondisi umat. Tiosan punika panglingsir pasemetonan Pertisentana Sri Nararya Kresna Kepakisan, I Gusti Agung Mayun Eman Nyanggra Becik Ida Sri Begawan Kresna Ardana Kepakisan Pertisentana Sri Nararya Kresna Kepakisan, sangkaning pinaka sulinggih sane kaping kapertama, sane wenten ring pasemetonan Pertisentana Sri Nararya Kresna Kepakisan, Kabupaten Jembrana. Kaaptiang Ida sida ngamargiang swadarma antuk nuntun krama Hindu. Ada pisan niki, suksma pisan niki, santukan wenten nyakayun linggih madwijati nincap kauripan. Santukan ke depan niki tantangannya berat, masalah spiritual. Dan sebenarnya ajaran kita agama Hindu niki kan berbeda, itu universal sebenarnya. Mangda kauningin, Ida Sri Begawan Kresna Ardana Kepakisan Pertisentana Sri Nararya Kresna Kepakisan kasarengin rabin Ida inggih punika Ida Begawan Istri, pinaka angga saking Australia kapertama sane ngamargiang upacara madwijati. Joko Andika miwah Bayudi, Bali.